на все руки майстра. Криху подумав, то ще перепаяв і все знову запрацювало. Дякую, Буслик. Запомни, головне не падать з духом. Ну ось, і рамонки готові. Пригожая. Яночці сподобається. Ну, певнений. Ой, добрий вечір, сябри. Привітання, дівчинки і хлопчики. А містер, глядите, і гітару Янчину відремонтував, і рамонки Янці принес. Бо з усіх кветок на світі рамонки у нашей Лиски самые любимые. Что? Вы пытаетесь, може, у Яны сьогодні день народження? Ні, ми просто їй настрой вирішили узняти. Так, і зараз наша принцеса буде тут. Ми ледь уговорили її прийти. Ой, містер, Яночка, йди. Ховаємося. Так. Гітара. Усім привітання. Я прийшла. Ви де? Няма. Лепш би я сиділа і на ваші уговори не піддалася. Ой, а это что? И кому такая пригожусть? Рамонки, тебе прием. Ой, мне? Тебе. Як нас чутно, прием. Прием. Шутно добро. А это хто со мной говорить? Гэта мы говорим. Пялёсткі, Рамонка. Не ведала, что пялёсткі могуць размаўляць. А мы яшчэ і жаданні выконваем. Так что чакаем. Чакаеце жаданняў? Менавіта іх. А жаданні любые можно загадывать. Вы меня чуете? Прием. Привітання, Яночка. Прием. Добрый вечер. Ну не молчите, ну скажите что-нибудь. Ми говоримо привітання, Яночка. Только ты нас тому что не чуешь. Привітання, пробачте, я просто вельми расхвалявалася, тому что рамоночки замолчали. И про гэта рамоночки кажешь. Ну так, я пришла, вас няма, а яны на столе такие пригожие. Так, ми ведаем, що ти рамонки любиш. Ну, вядома. А калі раптам пялёсткі заговорили, я ледь мову не стратила. Заговорили? У меня уже такое может быть. Вось, и я б на ваше место не поверила. Але можа. И яшчэ пялёсткі мне сказали, что жаданне выканаць могуць. Ух ты, які чароўныя рамонки. Ага. Толькі нічога не атрымалася. Рамонки, як і гітара, сапсаваліся, тому що у мяне сьогодні нещасливий день, і не треба було мені в колиханку приходити. А чому ти вирішила, що рамоночки сапсавалися? Ну як же, яни ж не розмовляють болі, значить і жадані не виконують. А може, все ж таки виконують? Ти перепровер. Так, не отримається, я упевнена. Мені сьогодні не шансує. Яночка, запомни, перш чим що-небудь стверджать, обов'язково треба перепроверить. Давай, поспробуй. Ну, не ведаю. Ну, подумай, можешь цукерки пожадать свои любимые. Ну, але откуль рамонки могут ведать, якія цукерки я люблю? Калі рамонки чароўныя, яны ведаюць усё. Ну, добро. Рамоночки, я б хотела разом со своими сябрами почастоваться зараз моими любимыми цукерочками. И что? Нічого, няма цукерочок. Мне здаецца, каб чараўніцтва здзейснілася, трэба заплюшчыць вочы. Ага. Поспробую. Рамоночки, я б хотела разом со своими сябрами почастоваться зараз моими любимыми цукерочками. И заплющила в очи, так? Ты только не подглядай. Все, можешь глядеть. Ой, мои любимые, здійснилося жадання. Дякую, Рамоночки. Частуйтеся, сябри. Дякую, Яночка. Давай загадывай яшчэ. Про гитару поломаную загадай. Правильно.
Поважаные Рамоночки, я б хотела, каб поламаная гітара зноў запрацавала. І вот і заплюшчвай. Погляди. Ой! Оп! Ну як ось. же здорово, дякуй! Дякуй вам, Рамоночки! Ты Нестору дякуй скажи! Пуслик! Нестору? Я не хотел, само вырвалось. А, значит, гэта не Рамоночки, а ты, Нестор, мою гитару адрамантаваў. Я, Яночка, калі Буслик рассказаў, што ты з-за паламанай гітары з самай раніцы сама не свая, мы вырашылі табе палепшыць настрой. І Рамоночки придумали, потому что ведали, як я их люблю. Ну, вядома, і з цукерками ўсё атрымалася. Бо мы ж таксама ведаем, якія цукеркі ты любіш. Сябры, вы такие у мяне, ну, самые лепшие. І ты у нас самые лепшие. Толькі паабяцай нам, Яночка, што больш ніколі не будзеш вешаць свой носік. З любой самай складанай непрыемнасці ёсць выйсце. А калі у самой не атрымаецца, не забывайся про нас, про сваіх сяброў. Мы заўсёды дапаможам. Ой, дякуй вам. Ну а зараз, калі ва ўсіх добры настрой, час глядзець мультфільм. Мультфільм. Ну вось і ўсё на сёння. У добрым настроі будзем рыхтавацца да адпачынку. Тварики и лапки мыем, зубки чистим, бачков целуем и в ложечки бежим. Добрай усім ночы і цікавых прыгод у снах. Бывайце! Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай,